Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi, ulôn jak keunoe nibak malam nyoe, Abi, keuneuk lôn tanyong, peue na jadeh singoh uroe raya nibak uroe Senin, tanggai 2 buleuen 5, 2022. Oh, beuna. Ya, Abi. Gét lôn jaweueb. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Jadi, bak malam nyoe, malam Senin? Ya, Abi. Jadi, ka trok Teungku Subki dan rakan-rakan keunoe bak rumoh ulôn tuan, jak tanyong, singoh uroe Senin na jadeh uroe raya, meunan? Nyo, Abi. Ulôn jaweueb, alhamdulillah, jadeh. Meunyoe geutanyoe ka tapuasa mulai uroe Sabtu, jadi paih geunab 30 uroe tapuasa. Ya, ya. Tapi masalah sibuleuen puasa kan ceuritanya 30 uroe. Nyang nan. Jadi, lôn deungoe peungumuman Menteri Agama di Jakarta menyatakan uroe Senin uroe raya. Jadi, ka sahé puasa geutanyoe. Nyang nan. Kemudian, karena uroe raya nyan sebenarnya menyangkut dengan puasa cit, karena Nabi kheun, "Sumu li ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi." Puasa lé geutanyoe kalon buleuen dan buka lé geutanyoe bak kalon buleuen. Nyoe masalah jih. Kemudian, menyangkut dengan puasa geutanyoe uroe Sabtu, bék na nyang jeuet keu ragu. Jangankan geutanyoe, di Yaman pun uroe Sabtu puasa. Di Yaman. Teuma meunyoe takalon watée seumayang, Yaman ngon geutanyoe, awai geutanyoe 4 jeuem. Nyang meunan. Malahan Arab Saudi pun uroe Sabtu puasa. Jadi awaknyan Yaman singoh uroe raya, Arab Saudi singoh uroe raya, juga Indonesia singoh cit uroe raya. Nyang meunan. Jadi hana salah sapeue. Nyang meunan nyang jeuet lôn jaweueb. Gét, Abi. Kemudian, nyang peureulée taingat, puasa nyoe saboh nyang kalon buleuen nyang peurtama. Lôn kalon buleuen, di lôn wajéb puasa. Oleh ureuëng nyang laén nyang yakin keupada lôn kalon buleuen, wajéb cit puasa meunan jih. Karena nyan sebenarnya hak pribadi. Nyang meunan. Jadi hana masalah sapeue jih. Dan ka jameun kon na awai siuroe, akhé siuroe, lagée awaknyan. Nyang meunan. Ya, kemudian jeuet lôn jaweueb. Gét, Abi. Jadi, mudah-mudahan ada berkahnya. Puasa ka selesai, singoh dan uroe raya bersama-sama. Malahan na cit dayah nyang mantong geupuasa singoh. Ya, ban uroe nyan geuuroe raya, uroe Selasa na cit. Bék karu-karu jih. Asai na pat dong. Nyang meunan. Bék lé tameukaru bak bah ubit. Beukompak lé. Karena Allah geukalon bak ureuëng nyang kompak. Bék beungéh. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.